aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 602-nci künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Qırım blokadası devam ete. Bugün qamaçavnıñ 31-nci künü. Tünevin patlatılğan Melitopol-Canköy elektrik ağını ğayrıdan tiklemege planlaştıralar. Direkler qazaiy alda buluna, lâkin ışıqnı söndürmediler. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Qazağa oğrağan Melitopol-Canköy elektrik ağlarınıñ tamir işleri başlanmadı. Bu ağlardan yarımadağa ışıq keçmege devam ete. Teller qazaiy alda, olar çatırday. Ukrenergo hadimleri aytqanlarına köre, bu vaziyet telükeli, çünki quvetli ruzgâr olarnı yıqa bile. V danный момент прорабатываются технологии, как это сделать. Желательно побыстрее восстановить несущую способность. Но мы сейчас делаем максимально сжатые сроки. Насколько мне известно, линия загружена в настоящий момент процентов где-то на 25 от своей мощности. Помех со стороны кого бы то ни сторонних лиц вот, там нету. Blokada Qırımğa mahsulatlarnıñ import ve eksport olmasınıñ ögüne keçti. Yarımadağa şimdi iç bir fura ketmey. Lâkin aktivistlerniñ talaplarını yerine ketirmek içün bu yeterli degil. Qayd etkenlerine köre, energetik blokada Rusiye akimiyetine tesir ete bile. Должна быть воля это все делать. Годами, десятилетиями не могли включить ни один поселок крымско-татарский к электричеству, рассказывая нам про то, что у нас нет проводов, у нас нет столбов, у нас нет того. Это то же самое Укрэнерго. Посмотрите, как включают за 2,5 часа. 2,5 часа. Это 1000 мегаватт. И это включили. Мы не можем рассчитывать на власть, которая за 2,5 часа решает такие вопросы, что она нас спасет каким-то образом в случае какого-то нападения. Мы пока еще горим тоже. Если погасят патриотизм в крымских татарах, то мы можем уже забыть про Крым вообще навсегда. Pervasız qalmağanlar Qırım meydanınıñ aktivistlerini desteklemege devam eteler. Bu sırada Kiyevde yaşağan Eskender, o sıñırğa odunen tolu fura yolladı. Мы думаем, примерно на месяц нам это хватит, потому что отсюда будет распределяться по остальным блокпостам эти дрова. Так что на ближайший месяц мы обеспечены. К зиме готовимся и к весне тоже готовимся. Odunlarnı yük maşinasından tüşürmege Tim lağabınen asker yardım ete. O, 65 yaşında, özü Sumı vilâyetinden, Donetsk aeroportını qorçalağan edi. Anda yaralandı, bir qaç ameliyat keçirdi. Şimdi ayaqqa turdı ve Ukraina topraqlarını azat etmege azır. Крым так же само должен быть освобожден, ну, по мере возможности, как мы. Короче, это я не решаю, это решает верха. И я думаю, мы и помогающая нам Европа должны осилить это дело. И Путин должен уйти, Россия должна уйти с Крыма. И Донбасс должен так же само быть украинским. Я хочу, чтобы мои внуки жили в свободной Украине, свободной и европейского, как говорится, образа жизни. Aktsiya iştirakçileri sobalarnı yaqıp, çadırlarnı qızdıralar ve qışqa azırlıq köreler. Elvina Seydullayeva, Gülsum Halilova, Eldar Ismatov ve Oleg Kazıkin. Zaman, ATR. Blokadada olğan Qırımnı Türkiye aşaytnen temin etip başladı. Belli ki, Türkiye akimiyeti Qırım işğalini resmiy şekilde tanımadı. Qırımnıñ Rosselhoznadzor hadimi bildirgenine köre, oktâbrniñ birinden 19-na qadar deñizden Türkiye Qırımğa 400 tonnadan ziyade taze ve quru meyva ketirgen. Qırımda qızdıruv mevsimi telüke alda. Qırımnıñ rus akimiyetiniñ Devlet şura toplaşuvında mesken hocalıq naziriniñ muavini Yakub Zeytulayev bildirgenine köre, hastahane ve diger içtimaiy binalarnı qızdırmaq içün kömür ve mazut yetişmey. Zeytulayev bildirgenine köre, tek 37% hastahanelerde qızdıruv başladı. Qırımnıñ 40 mektebi ve 32 bala bağçası qızdıruv mevsimine asılında azır degil. Koreizde sürgün olunğan qırımtatar qurbanlarına qoyulğan hatıra tahtasını aramladılar. Belli olmağan şahıslar tahtada sarı boya atqanlar. Aqaretlengen tahtanı yerli qasaba şurası yuvmağa tırıştı, lâkin boya ketmedi. Belli ki, tahtanı bu sene 18 mayıs künü açqan ediler. Я думаю, что кто-то пытается спровоцировать крымских татар на неправовые действия. Поэтому мы сразу обратились в администрацию города Ялты. Вот в данный момент сейчас подготовлено обращение от представителей Мejlisa, от представителей значит, Совета старейшин. Также я подписался как член контактной группы по правам человека. Обращение к заместителю мэра города о том, что произошло такое вопиющее событие, что это явно направлено на разрушение межнационального мира в Крыму, на какого-то противостояния, может быть, это акт ненависти, вандализма, как уже много э, каковых было в Крыму, за, в том числе за последнее время, и с требованием взять под контроль расследование данного вопроса и принять меры, чтобы в дальнейшем э, не допустить повторения подобных происшествий. Moskvada Putin Başar Asadnen körüşti. Suriye prezidenti soñki 4 yıl devamında birinci kere çetel körüşüvge çıqtı. Suriye prezidenti Moskvada Putinnen añlaşmalar keçirdi. Bu aqta Rusiye prezidentiniñ kâtibi Dmitriy Peskov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, körüşüv keñ formatta ötkerilgen. Asad Suriyede olğan vaziyetni aqqında ikâye etken. Keçirilgen körüşüvge Türkiye akimiyeti de seslendi. Baş nazir Ahmet Davutoğlu bildirgenine köre, Asad Moskvada qalsa da olur. Şu vaqıt Suriye halqı biraz raatlanır. Спасибо, что, несмотря на э, драматическую ситуацию в вашей стране, вы, тем не менее, откликнулись на нашу просьбу и приехали в Россию. В соответствии с вашей просьбой мы э, приняли решение и оказываем эффективную помощь сирийскому народу в борьбе с международным терроризмом, который развязал против э, Сирии настоящую войну. Э, Сирия дружественная для нас страна. Мы готовы внести свой посильный вклад не только в, в ходе боевых действий в борьбе с терроризмом, но и в ходе политического процесса. Suriyedeki ruslarnıñ darbeleri internette peyda olğan videonı seyirciler büyük meraqnen baqalar. Eki kün devamında 800 biñden ziyade insan bu videonı közetti. Belli ki, kökten videonı Rossiya 24 kanalı çıqarğan. Al Jazeera bildirgenine köre ise video aqiqiy olğanını daa tasdıqlamaq kerektir. This transmission is coming to you. This transmission is coming to you. We've got it. This transmission is coming to you. This transmission is coming to you. We've got it. Rusiyede islamnen küreş devam ete, anda antiterroristik operatsiyasını keçireler. Politsiya Moskva ve şeer civarında Orta Asiyadan kelgen işçilerni yaqaladı. Olar kirağa tutqan dairelerge OMON basıp kirdi. Politsiya bergen malümatqa köre, tintüv 24 mesken boyunca ötkerilgen. Neticede yüzge yaqın insan yaqalandı, 20-si apiske alındı. FSB olarnı terrorizmde ve Rusiyede sanki halifat qurmağa istegenlerinde qabaatlay. İşçiler yaşağan dairelerde ise tek islam temeli aqqında kitaplar tapıldı. Два, три, четыре. Руки за голову! Представься. Джал. Полностью фамилия, имя, отчество. Джаул, Джаулхан Ахмаджонов. Дата рождения. 1986 года рождения. Прописан где? Таджикистан. Родился там же? Да. Открывай! Голову не поднимайте! Ничего нет у меня. Руки, руки. Основы исламской нафсии. Две, То, что там давали. две штуки. Давай, выходим еще. Sankt-Peterburgda 5 aylıq tacik balanıñ ölümi oğrunda munaqaşalar devam ete. Matbuat vastalarında bir qaç versiya açıqlana. Esas versiya olaraq politsiyanıñ qanunsız areketlerini köreler. Keçken afta politsiya hadimleri migrantlarnı yaqaladı ve kiçik balasını aldı. Soñra akimiyet aileni Rusiyeden sürgün etmek içün qarar çıqardı. Anasına balanı kelecek kün bermege işandırdılar, lâkin sabadan kelgende bala ölgen edi. Приехали к нам домой ФМС, сотрудники ФМС забрали жену, брату и ребенку. Отвезли в второе отделение, а с второго отделения жену забрали в ФМС в суд. Жену отпустили с брата в 9 вечера, сказали, ребенка завтра возьмете. Завтра в 9 утра вышли с дома, хотели поехать ребенка забрать, звонили, уже говорят, ребенку умер. Şimdi ise bütün mesüliyetlikni sağlam balanıñ ölümini ana-babasınıñ omuzına yüklemege isteyler. Şimdi aile yaşağan meskenni mahsus hızmetler nazaret eteler, ölümni yaşayış şaraitlerinen bağlamağa tırışalar. Sitsiliyada soñki on üç yıl devamında NATOnıñ eñ büyük ögrenüvleri başladı. Ögrenüvler noyabrniñ altısına qadar devam etecek. Merasimde 30 memleketten 36 biñ asker iştirak ete. Olar arasında tek NATO azaları degil de, olarnıñ tarafdarı ve Ukraina askerleri de bar. Alyans temsilcisi bildirgenine köre, ögrenüvlerni Rusiye çeşit memleketlerge kirgeni içün başladılar. Останній раз НАТО проводило регулярні навчання з подібною інтенсивністю ще за часів холодної війни, постаючи перед радянською небезпекою. Зараз ми маємо набагато більш нестабільну та потенційно набагато небезпечнішу ситуацію. На сході Росія незаконно анексувала Крим. Вона продовжує підтримувати сепаратистів у східній Україні і, здається, вже вступила у війну в Сирії, твердо стоячи на позиціях президента Башара Асада. Qarasuvbazar rayonınıñ Sinikamenka, evelsi Köktaş olğan köyünde ilk kere köydeşler körüşüvi keçirildi. Toplaşuvğa köyden taa 71 yıl evelsi sürgün olunğan insanlarnıñ soy-sopları toplaştı. Köktaşlılar esli-başlı köy sakinleriniñ hatıraları esasında kitap yazmağa isteyler. İsmet Amet oğlu doğma Köktaş köyünden. İsmet qartbabanıñ hatırlavlarına köre, onı sekiz yaşlı balanı Köktaştan sürgün etken ediler. O vaqıttan berli İsmet qartbaba Vatanğa qaytmaq maqsadınen yaşay edi. Doğma Köktaşlınıñ qayd etkenine binaen, zaman kettikçe köyde bütünley er şey deñişti. Köktaş endi Köktaş bu Köktaş degil de endi o vaqıtta Köktaş bu temiz, yahşı bir köy. Bir yerde bir ne yoqtır edi. Mına yollar boyunda bunda şimdikindiy neler buryanlar ösmey endi bu qararda. Episiniñ azbarları temiz, pak. Mına qoralar ne deyler, örme qoralar edi. Mına pletönka deyler mına qazahlar. Köyde ilk sefer köydeşler körüşüvi keçirilgeni sebebinden bayram programması teşkil etildi. Bundan da ğayrı, yerli sakinler köy tarihını ikâye etecek kitap yazmağa teşebbüsinen çıqtılar. Müellifi yazıcı Enver Abdulhairovdır. Kitap esasına eski fotoresimler ve doğma sakinlerniñ ikâyeleri kirecek. Gafarov İbadulla, gvardiya kapitan aviatsiya, Odesskiy vısşiy voyennıy aviaşkolanı bitirip, srazu şu 38-nci, 39-ncı yıllarda cenkten finskiy olğan edi şu. Finskiy cenki. Anda, nu, lötçikom on srazu uje vo vremya voyny vot do Drezdena doşol. V svoye vremya i s Amet-Han Sultanom on drujil. Köktaşta sürgünlikten evel orta asırlarğa ait yerli cami de çalışa edi, amma onı yıqtılar. 2014 senesi sponsorlar tapılğan soñ, cemaat yardımı ile cami bütünley tamir etildi. Traktoristı naşi uçastvovali, oni mnogo pomogli. Oni vot eto vsю zemlю otsuda vyvezli. Mı, kak govoritsya, uglubili etu cami, on byl vyše. Oni, koneçno, deneg za eto ne brali. I na subbotnike vsya derevnâ uçastvuet. Nam predstoit sdelat eşe vot dvor oblagorodit, klumby sdelat i minaret sem metrov podnât. Endiden soñ Köktaş sakinleri köydeşler körüşüvini er yıl keçirmege planlaştıralar. Kelecekte er yıl avgustnıñ birinci cumaertesi kününe tedbir keçirilmesi belgilendi. Elif Abdulla, Elmaz İbramova, Asan Asanov, Zaman, ATR. Bu soñki haberimiz edi. Efirimizni adet üzre Krımskiy reportör devam ete, soñra ise Büyük kino. ATR ile oluñız.